Ачасем шкула ҫӳреме пуҫланӑранпа виҫ эрне кӑна-ха. Ҫак тапхӑрта вара инфекци чирӗпе аптӑракансен йышӗ ӳснӗ. Уйрӑмах ҫул ҫитменнисем аптӑраҫҫӗ ку амакпа. Ҫавна май Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча сыватмӑшне ҫичӗ районтан тата икӗ хуларан тӑватӑ ҫултан пуҫласа вунтӑватӑ ҫулчченхи вируслӑ чир ҫаклатнисене йышӑнма тытӑннӑ. Кӗҫӗнреххисем Шупашкарта вырнаҫнӑ республикӑри инфекци сыватмӑшӗнче сипленеҫҫӗ. Статистика тӑрӑх ҫул ҫитмен ҫамрӑксем ытларах шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Ҫанталӑк улшӑнса тӑнӑран хӑнӑхман организм хӑвӑрт парӑнать. Кӑшӑллӑ вирус чирӗ пӗчӗккисене те шеллемест. Вируслӑ чир республикӑра сарӑлса пынӑран авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗ тӗлне республикӑри сакӑр шкултан тӑхӑр класа карантина хупнӑ. Ҫавна май тӑхӑрвунӑ ытла ача шкула ҫӳремест. Йывӑр чирлекенсем сыватмӑшра выртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча сыватмӑшне икӗ кунта вунпилӗк ача лекнӗ. Пурӗ вара 80 койка вырӑн хатӗрленӗ кунта. Лару-тӑру ҫивӗч хуласенчи тата районсенчен ачасене йышӑнма тытӑннӑ. Кунта Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Патӑрьел, Елчӗк, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Куславкка районӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫаватсене пирӗн сиплеме лекет мӗнле чирсенчен? Карланкӑ чирӗсем, бронхитсем, ӳпке шыҫҫисем ҫав чирсене сиплеме лекет. Пирӗн опыт пур, эпир кун пек уже ӗҫленӗ пӗлтӗр. Мартран пуҫласа февральччен кӑҫалччен ӗҫленӗ уже. Вот, ҫулталӑк тенӗ пек. Вот. Эмелсем ҫителӗклӗ. Сывлӑх хуралӗнче тӑрӑшакансем ҫине-ҫинех асӑрханмалли мелсене аса илтереҫҫӗ. Чӑн малтанах вакцинаци пирки манмалла мар. Унсӑр пуҫне тӗрӗс те вӑхӑтра апатланни, витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ытларах ҫини те чире хирӗҫ тӑма май парать. Вирус ытларах чухне сывлӑш урлӑ ерет, ҫавӑнпа та чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче сахалрах ҫӳремелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Сергей Мильянов.